Abo tei chini bebak tongmung chamung tabuk aswk chwng naithotok tongmani abo salsa kwmawi thangnai. Aini bagwi norokno kok kwcharnai, norokni tabuk thikno kaham khe porinani jora poriwi norok norokni thinangno swnamnani tabuk kaham khe porinani, poriwi jate kaham khe jate norok kaham borok wngma. Abono norok tabuk norokni jora jora college, school o pori tongnairok norok kaham khe poriwi norokni thinangno norokni rwngtwng wngwi bachanani wngkha norokni puila duty. Abo khe aboni ulo rwngswrwngmani yagulo chwng jokhon chini je samung dophani, a dophani samungnobo tabuk simino twrwk twrwk bwkhao chobwi chini dophani bagwi, thinangni bagwi, thinangni chini dophani khoroksa leader wngwi, dophani khoroksa twidulnai wngwi chwngbo a dophano yachak suknani, dophani samung tini tabuk jara leader tongnairok tangwi kwlangmani a tangbarokno tangnani bagwi abobo chwng tiyar mangnai. Haini bagwi dophani laibuma chwng sinani banda takhurok bukhurok. Tini chwng chini student rokno abono koinai norokni tabuk puila duty wngkha kaham khe porinani, poriwi bisingo kaham khe oro rwng kwrwng wngnani abo wngkha norokni puila duty. Aboni yagulo chwng kaisa dopha norok Bangladesh ni kok no ang kisa muitu khlaina muchungo. Bangladesh kaisa rastro, kaisa desh tabuk, a desh wngmani pesono norok khe rwng swrwngnai, abo college university pori tongnai, borokni kaisa kotorma borokni aro bhumika tongo, borokni contribution tongo. Tamni hinba a jorao Pakistan, Bangladesh abo Pakistan ni under o, Pakistan aro bhasha no twiwi, borokni Urdu bhasha no, Bangla sanai rokno saka Bangla no kwbang sanai tongo, Urdu rok sanai, hai phano Urdu no borokni desh ni bhasha swnamna naiwi, o Bangla bhasha ma swnamnai hinwi student rokno, chhatro rokno andolon ni kwbang khlaimani bisingtwi tini Bangladesh hai kaisa desh swnamsika o chhatro andolon ni bisingtwi. Haini bagwi chhatro rok thani phan, o phan tongo, abono norok tini chwng dopha bubagra je ringwi tongmani chwngno thansani lamao, dopha yok samani lamao je Greater Tipraland sanwi tongmani o chobano chwng khainani kwplai wngnani hwnkhe norok hai student tabuk borokni chubachu, borokni phan, borokni logi nango. Haini bagwino tini chwng sanani muchungo o jorao norokno chwng pora lekha swrwngmani logi logi chini hukumu mukumu, chini srisitini, chini sei laibuma, chwngsacha a laibumano rogwi narwknani Tiprasarok o Tripura hao borokni sason, borokni yago kiphilwi tongnani aboni chobao norokni bo belai kotor kaisa logi swngnango. Haini bagwi tini norokno bishesh bhabe koinai chwng tabuk belai ang bwskango challenge, chwng chakri tabuk manliya, hajar hajar chakri kwlai tongo tini sorkar chwngno chakri riya, o chakri norok jara swrwng tongnai, norokni bobishyot tini mwnakmao kwlai tongkha, o mwnakma theke yoknani hwnkhe chwng oro chini bagwi alada chwng chini yago sason khomota ma tubunai, hwnkhe chini yak twi chwng muchungma twi chwng chakri ri mannai, chini bagwi kwbangma samung kotor kotor chwng khlai mannai, haini bagwi chini thinang chwng chini dophani thinang ma swnamnai, o thinang ta bubagrani tei choba tabuk khlai tongmani, o choba o logi wngwi ma bachanai. Tini abono chini bisingo chini siklarok tabuk drugs chawi kwbang lamao himwi tongwi tongo. Tini abo thike bo chwng kapiwi abono bahai khe chwng chini dophani sokmor mannai, a samungo bo norok khe student ni belai chubamung nango. A samungo jara kobol tongnai, kwrwng tongnai, borokno chwng bahai khe kaham khe chini dophao borok bo khoroksa kaham borok abo samungo norokni thanio norokni bisingtwi paimani teibo abo dakti dakti chwng thokmani mannai. Ang aswk kok lok riliya, tini jotono oro phaiwi manjaknai student rokno koinai, norok chini dopha, chini o ha, ha tongkhe chini dopha, ni sinimung o ha no chwng narwknani, o ha no chini swnamnani, a chobao borok norok logi rwmano, abono ang asa khai aswkno kok sasinai. Chini TISF ayuk lokthung, chini bubagra ayuk lokthung, chini dopha ayuk lokthung, jotono hambai. Belai belai khe hambai, chini Khowai political district ni president chwngno. O chini thwngnairokno belai kok kaham kwchar mani bagwi, phaidi chini sir ni bagwi, bai kaham priya. Ahai ahai tabuk chwng bwsamung nailainai Dalia Debbarma, bini group tabuk chini bwskango belai kaham naithok khe mwthai phunuknai.